Vincent Onyancha. Etogo chaka kurwase county ya Nyamira gati ya menyi kurwase godi ya bomwaga muyogo toka ase bunga ya North Mogrango imeye county ya Nyamira ni gobono baba konyora maigelyo anenchira baraye bakomenya n'abanchi babo ane bali bagotumia ebinyegwa gose amaryogo yogotindia omorobiri yunigo bagokora obene ne kyombekerya International Solidarity Foundation abwasumulikete Juma Angi abakawikirana na gotwaliganiryo roboti rokubwatia kianza kumsikiza ukama itasema chandogo chake ase omorembe ore nigo obwamate obuyabokoba aroro abamenyi bense moyanya bigena bomwagamo ward ebunge ya North Mogirango mbanyora amaegelyo nchira yokomenya n'abanchi babwate enaro y'ebinywegwa byogotindya n'amanganande atalimaya twacha gukwana igoro ya root causes of addiction ase emechandego chakera irindo omuntu chakaba addicted na enjera turakore irinde tutige ko baenebo kogendera kobera so omuchando yo omoroberi oyu nigo aliganigu nekyombe gya International Solidarity Foundation mbase migwabuna okweyancha nenjera yemo yokweruse korwase naro y'ebintu bitali biya unadona onguti korwase nyagitari ya Kisiri Farol abagago totebya anya kogwata omwanchora addicted nande bano yabiro omuchando monene etwate banga to baisa ko banga okomwachi besa ogenda ochigokorera addiction iyo agende tokokora but nabo komotebinga bokogenda gochiga igana boko bwena to abatebinga moende mokoreru asinar mokona makora therapy bose mwaenda se rehabilitation igona liwa konyiro mwancho lakini kwa mwachi besa na kumutanga kera akorera amagoso utuberera amagoso aerinde chichifu njimanya na bantu bande igona lyogendere to komoene bagendere gokora amabi abamenyi baikira na sense meyo mbatengera amaegeli ayo asibate banachiko bakonya ase chinka chiabo kero kenda bagaka baitonko nyubara amaru karo bakonywa amaru bagocha kurwali chinda cyanya kuwanyeka lakini wono twasomi muna tuguchigwekeye naende kero tweke iri ngonyete konyarekana nabo to umuntu ugusuka bwerwanirire egero nyoro morembe tonye konyora chiari sachi nyinge igokonyanga bintu binge mbiri gotominga asengencho ekyombeke gyatokonyira semino bungaini ekyombeke twasukira atwa kwatwa kyagera abasibati abakerero chinga cyabo cyarorokani abayiboli mbase migwo koremererania na gosira na elinde gotwara obwanchani ase chinka cyabo kuraba biteri nga yaya mwaremereria lakini wene bukwe gotebanga mupeta livu ona ruvu buya no menya ase kera maigoro giya to menya no mukungu okumana igora baga ndabantu bikanyite bagotegererana na masikani na mabira bororo tebuna bamurato gokina ndobwente toje totesa abangina baito andake yani tobake gusenjere ndenga korwase county ya Nyamira ginko reporteri ya Ndizi TV Job Maangi.